Chunastá go bh chuirde agus fáilte roimhsteach dí leabhar bhaslum sa ón Pío Murchu agus an leabhar go bhasagoing inniu ná an ceann orthe seo Almanach Éireannach Diarmaid Brenach agus tá clúdach bra buíar agus tá is clúdach cruúatán tá leabhar féin go deas cad a gceist le Almanach dí agsúlas dócha ach an uair seo a gceist ná tugann sé dátaí na bliana agus tugann sé achtarí spéisiúla dar leis a tharla ar na léhananta sin agus tá sé go bra tá sé esca glóir léamh ní bhíon annach beidir bíon uaireanta bíon aber cúpla abertán agus uaireanta bíon slucht aber níos fuide annach ní héin sé th leathanach riamh ar na léhananta agsúla sin bhfuil gachlás a blion clúdathe aige nó bhfuil tuairisce aigen ar gachlás a blion agus cad iad na tuairiscí atá antú is spannin siad go dlú le stair na hÉireann le stair na Gaeilge leis an stair náisiúnach in Éireann beidir go le numarcha den cinál rud sin an céim fágur leir léas féin leir seo hasasta goim sa teachtasteach ar stairna an ama sin 6, 7, 8 istéag agus an téirmíocht bhain lehéad ach tá sé spéisiúil de míos rudí spéisiúla fiúhaoine ach tá cléan anna láidir in Diarmaid Brenach chun na bhar caigur nó chuh an géad nó chuh an géad na chunta sitá an banin siad le fear agus banin siad ban an annach chud acu leis an Gaeilge nó le páirsanna mór na Gaeilge ionach ine beidir ach seans go mbeidh sin ní spéisiúla leathnú amach beagán ach tá sé go bra banin sé le stair na hÉireann agus stair náisiúnach na hÉireann scríbhneoirí ólathe polatóirí agus fillí áráin agus lehéad agus beidir go léigh mé slucht nó luigh mé roiinte na daoine Nochtach Dealabhrí Liam Bás Oliver Gras Bás Seán Mandeville na tramanna deirnacha meile ach líos tá roiinte go ábhrí níos déanaí ach níl an iritin a bhhain sa sin tréimhse le céblin nus Gabháil an Bastille Punchis O'Neill's Napoleon í Chicago Rangway Cardigan in Malahone Labra Zeas Thomas Furlong George Barrow James Carey so do goine bhfuil simach go stair na hÉireann tá sé spéisiúil an gúm a dailsigh agus rudidir chuir mé simán an duine scríomh an leabhar nó a bhalig nó a chnúsach an leabhar ná an duine seo Diarmaid Brenach as Tibredáin is leabharlinn í bhí ann I leabharlinn RTA agus rudidir tal sunrú go mór braimse ná céó hacadúil is a bhíoch RTE trádansa agus sin gur rudéis sin atá airthe Plach leis gohfuil leabharlí an a gcónaí sin gur Michael Davitt an fille ina leabharlí an trá aigen neidir a leabharlinn chuige nó an dáird meascathe ach I leabharlinn a RTA nílas go manin cartlan RTA lei sin freisin ach der sé gur mé sé scríomh eistí agus cuidhah creaalta ar radio as telefíse ge ghlacham leis nach mar an seach nílim cínte agus an gúm a dail si nílim cínte seansgur tháinig an darna Almanach amach ach si déon tain ceann a bhí agam agus tásáis pictar das an glúdach éasca le léamh tuisgur sleachta garda an bhí sé bratáin bh léamh agus sin é Almanach Éireannach le Diarmaid Brenach sin é weimse ón Pío Murchu ar leabharhas na seachtainna seo má hasní bhaid gninning leabhar de do chuid a leabharhas nó leabhar a hahan leat a leabharhas aberlum thuil rud an wath I mothéil cúpla seachtain ó hin curach leabhar thugam séarnaisce le léamh agus le plé so sin é chéidir gur tharla sé sin sin go sin bunathe ar an méid a bhís rágam faoi leabhar agus ar na leabharhas is go devan mar sin má hasí bheith gninne me leabharhas ar leabhar chur thugam mé nó bíigí I caint dom. So an tam lína chuirde